Ndiphindiseleni, ndiphindiseleni. Yintoni? Ndiphindiseleni mama. Hayi mani, yintoni? Ndiphindiseleni kuDisemba, ndiphindiseleni kuDisemba, ndiphindiseleni kuDisemba. Amahle. Nana. Yintoni nana? Thetha nami yintoni? Abanye bethu sesiyaphambana shem. Abanye. Shem. Umenze ntoni umntanam? Uyambona lo mntana uba unjani? Amahle. Inamanzi nana. Andiwafuna amanzi, ndifuna ubuyela kuDisemba mna. Abanye shem bayaphambana shem abanye bethu. Abanye shem. Lalela umntana xa ethetha Joyce. Ufuna ntoni na? Ndiphindiseleni kuDisemba, ndicela ndiphindiseleni kuDisemba ngoku. Khamnikeze ubutyala Joyce uzaba right. Sundicela uba mandinike umntana ibhiya, wena uyambona lo mntana uba unjani? Ndiyazikhupha kuwe ne. Ndithi ndiyasiza uyandishawuta. Ndiphumile ke mna endabeni za apha shem. Wena uyandinyanyisa wena. Uyandinyanyisa wena. Sharp ne. Ndiphume eentweni zabantu. I-escapile i-common sense yakhe shem.